Чурапчы улууһа тэриллибитэ 15 үбүлүөйдээх сылын көрсө бүгүн Триумф спортивнай комплекса тыһыынчанан киһи кыттыылаах улахан тэрээһин буолла. Үбүлүөйдээх күҥҥэ республика Ил Дархана улуус чахчы атаҕар турбутун, экономика өттүгэр биир бастыҥ улуус буоларын тоһоҕолоон эттэ уонна история чахчытын сырдатта. Итиэннэ Алаас ахтылҕана диэн ааттаммыт сылын ахсын ыытыллар Чурапчы улууһун түмсүүтэ сөптөөх суолу тутуһан үлэлиирин биһирээтэ уонна улуус баһылыгар төрөөбүт Төлөй алааһын хартыынатын бэлэх уунна. Санатан эттэххэ, бу күннэргэ Дьокуускай куоракка Чурапчы улууһун 85 сылын көрсө быыстапкалар, көрсүһүүлэр, онтон да атын тэрээһиннэр ыытылла тураллар. Чурапчы улууһа экономикатынан ылар буоллахха, балай даҕаны кыаҕын ылыммыт, иннэ кэлин билиммит, чахчы ликийэ эрэллээх улуус буолар диэн эттэххэ алҕас буолбата буолар. Итини итинник түмүгү көрөргө, итинник суолу ситиһэргэ биһиги дьоммутун өйүн-санаатын түмэр араас кэмнэргэ салайааччылар, биһиги айар эйгэлээх суруйааччыларбыт, учуонайдарбыт, ону даҕаны атын активнай позициялаах дьон куруутун баар буолан, бу биһиги маннык кэлэллэхпит.